ja ñaime jey ñandivekuéra ko árape ikatu hag̃uáicha ñañamindu'umi ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ñakontinuamiéta ko árape jajepy'amongetami ko ñane alimentación mba'éichapa jakarúva, ko iñimportánte. Ha ko Isaías 22, 13 pengo he'i péicha, Peẽ katu peñeme'ẽ uvei vy'ápe, pejuka vaka ha ovecha, pe'u so'o ha víno, o cerveza ja'ekuaa chupe, pejévo, Jakaru ha ñamboy'u katu, ko'ẽrõite ñamanóne. Ñatendemína mba'éichapa la hentekuéra upe tiémpo Isaías tiémpoma opensa, Ja'u ja'uséva, jajuka vaka, ja'u ovecha ro'o. Ha en realidad ko ñande ñapensa porãramo ikatu ja'u la vaka ro'o ha ikatu ja'u la ovecha ro'o, umíva noĩ prohibido, oĩ la tembi'u oĩva prohibido. Péro iñinteresánte ko'ápe hikuái oikove ha okaru hag̃uántema, ha ñande py jakaru ha jaikove hag̃ua, anítei jaikove la jakaru hag̃uánte. Así ke ko'ápe ningo iñimportánte ñande ñantende lo siguiente, ñande ñaikotevẽ tres comida al día la ñanderupytýma, péro oĩ peteĩ tapicha he'íva chéko una vez al díante ha'u he'i, akaru he'i, había sido ha'e ko'ẽ guive tendido ho'u ndokortái voi, entonces ñande ñaesayuna porãramo ha jakaru porãramo ha ñasenavevuimíramo, upéicha la ñande rete orresponde porãitevéta ñandéve. Ñande la jakuidave arã la jakaru jave la asuka, juky, aceite ha umi pikantekuéra, umíva condimento, umíva ndaha'éi alimento. Ha upévagui ñande la doctor-pe ojupi ñane presión ha he'i ndéve epoíke jukýgui, ñandegui asuka he'i ndéve ejehekýimake ñandéve pe he'ẽ he'ẽvagui ha péicha ñañepyrũ jareko alguna dificultad. Entonces, mba'e la ikatúva ñande jajapo la ñande alimentación-pe las tres comidas al día jajapóta? Ñande la desayuno ñakonsidera jakonsumi frutas de la época, pe mamón, aguacate, pakova, manzana, umi jarekuaa kua ko época. Ha asaje katu ñande japrokura ja'u siempre algo de ensalada. La iñaranduakuéra ngo he'i ja'u va'erã 70, 75 por ciento la ensalada ha upéi rire ñakompleta la arroz, kumanda'ikuéra, lenteja, arvejakuéra. Ha ñande ko a veces, a veces jajapo diferente. Ha pyhare katu peteĩ fruta, alguna, algún pan integral ha upéva ja suficiente. Upépe japytu'u porãitevéta pe pyharekue ha ñane ko'ẽ porãvéta, ñande pyahuetéta. Ñañeha'ãmíkena che angirũ jajapomi peichaite, ikatu hag̃uáicha jaiko ñandevevyive ha avei ñaneresãive hag̃ua. Ñandejára tañanderovasa ko árape.